Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanunot ni Margie asumardeng iti panagadal na, gapo iti kinarigat ti biyag. Saan mat nga imanugot ti amana, ngam inlawlawag na iti amana ti rason, no apay akayat na ti sumardeng. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagsarak da Jenalyn ken Margie, kat dita, inalokoy ni Jenalyn ni Margie, nga agtrabaho kas may sa aserbedora iti bar. Imanugot mat ni Margie, kat iti bar, naamam mo ni Margie, ni Rico. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Serbedora. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sabong parakan ka. Wow! Sana all! Nakababain. Kumikita amin dagiti tao. Ije kumamat medyo nalingad Nakababain dito Kaya't ko lang ay panagnakan ka, tinapod no panagayat ko, Margie. Kaya't naasawan, iti kaduan man titatawan no saan. Sanak amabayin, asik ati babae nga ayatan. Anya? Sa pela ko tadi nakpabainan. Awatan ko maday ito asabong. Agyaman ako unay, Rico. Ngamaintot sa maron mo. Ije kumamot saan unay ang matatao. Ngamin, nakababain. Margie, di ka agbabain kanyak. No agaram kan ka, ayos laang. Anya kalakit din. Auntie Emily. Iso na laang tapalagipan ka. Ano boyfriend? Boyfriend laang. Kan may sa no kayat yu ti rumwar nga agpasyar, agpakada kayo pa'y kanyak. Wan, auntie. Adda kayod iti husto nga edad. San kuma nanaskan pa'y nga ibagbagak dagitoy. Ang adda kayo iti puder ko. Iso nga obligasyon ko kas ina, wenno antiyo apalagipan kayo. Agyaman ako unay, Auntie Emily. Kan bay saan kayo abasta agtaltalag kadagiti tattao. Amwan nyo pa'y nga umuna, sakbay nga itedyo ti panagtalagyo. Uy! Amo, Margie, kanayon ko amadlaw iti rupam. Kanayon ka nakaisam. Anya? Siguro, da kayon kiniriko, anya. Uy, saan ha? Diyak pala inaklon ni Rico. Kasta ka di. Apaya di mo pala aklunan. Kit nasingpet mat. Kan may sa madlaw ko kit napudnukan ka. Oray pay. Nabiit pay ang nagdaton kanyak di tao. Di kayat ko, amok pay ti pudno nga ugali na. Ha? Amok pay ano pudno a single. Amangan mat no addan asawa na. Narigatan. Sa bagay, at the point mo dita, friend. Kinapudno na. Agayatak mat ka ni Rico. Iso na laang, tasan pa'y siguro nga ita ti panawan, tapno aklunak. Kita haag pa'y pagpatinggaan ti anos na amangoray kanyak. Nabayag ako ngagdat-daton kang ka, Margie. Rico, Awan ka dinamnamak kang ka? saan matakasta? Kinapudno na. Panggap ka matlaang aklunan. Kaya't mo sawan, datan? Uwen, manipod ita. Agayan ayat ka. Nakaragragsa ka kitang daw. Agyaman ako na, Margie. Ay, kunaklakit din no awan at talaga tinamnamak. Ay ayatan ka. Oh, Iso nga awan makagapo, tapno saan ka nga aklunan. Iso na laang ta medyo nabayag. Gapo, takayat ka laang mat nga amamon iti husto. Anya? Agayan ayat kayon kini Margie, pare? wan pare, kinapudno na. Inaklon na kon. Uy, nakaragragsa ka. Ay kat nasayat ano kasta. Nasayat mataddan kaayan ayat mo. Tapno agsimpaman basit day tapanunot mo. Tani, lumaklakay kan. Anya? Katwan mat. Laklakayan kan. Nga masapul pay lang aninanang mo ti masurot iti amin ang mapasama kiti biyag mo.
Iso nga ita, taddan kaayan ayat mo. Di mo kunaan, aninanang mulat ta ti masursurot. Anyati ko namrikaw. Addan kaayan ayat ma. Winanang, ni Margie. Amok to kada kayo. Saan pa nga ita? Anya, napintas ka day. Adda ka di itsuran na. Anya ti trabaho na. Ha? Siguradum lang ang gusto ti ibagbagam akaayan ayat mo. Tano saan? Pasensya ka na nakaw. Amo mat nga istrikto ak no may papan iti babae. Nanang. No makiayan ayat ka. Pilyam kumamot atay babae ang mabalin nga ipanakal iti kaduan. Saan atay babae ang nakababain ayam amom iti kakabagyan. Mawatam. Winanang. Saan mo't ang nakababay ni Margie? Napintas. Saan ang makaumat ilang na? Nasayat nga rod no kasta. Gaman niya nga iti trabaho na. Mamuan yun to. Ito ni pasyar ko. Auntie Emily, agpakada ako ma. Numabalin arumwarak ita. Agpa-share kami lang ka ni Rico. Awan ba't parikot iti dayta? Agyaman ako unay, auntie. O sige, mag-enjoy kayo. Ipalagip ko lang ti limitasyon nyo. Wan, auntie. Ala, agsagana ka nga rudan. Ang mga nuagur urayan ti boyfriend mo. Oh, ang mga kasapulan nyo ti siya peron, Margie. Ibagam laang. Sika talaga. No niya laditan ti pagbagam. Sa bagay, ang mga panunutom at ti siya peron ket dakkel anam namang agbalin a third party. Anya? Saan mat akasta, friend? Ay na, o sige, saan ako nga umay? Ang mga pasalsali at tunang ijay. Makitak ti kinaragsak ni Margie, idiadan kaayan ayat na. When auntie, amuyumutin, ni Rico ti damo akayan ayat na. Iso akas taunay aragsak na. Bagay damot kit di iti dayjay ariko. Sapay la ko matag bayagda. Wenno isuda ko man ti para iti tunggal maysa. When nga rod auntie, sapay la kumaa, tasaan nga agbalbaliw day di ariko. Sapay la ko mga rod. Tapno saan ang masakitan ti gayem mo. Agyaman ako unay iti regalong kanyak, ha? Awanan yaman na. Basta parakan ka. Kinapudno na. Iti 25 atawan ko. Itala ang anaadaanak iti kwenta sa kastoy. Iso nga agyaman ako unay. Itikaskan ka, a girlfriend. Deserve mo ti may kaniti kwenta sa kasta. Sapay la ko taan na damuhin. Kas iti pananganad mo iti ayan ayat ta. Anya? Huwes, humugot pa. Uy, pudno ti bagbagak. Awanan. An nadakday ti akwentas, Rico. Hello, Tatang. Hello, Margie, anak ko. Kumusta ka matay? Ayos laang, Tatang. Nasaya at matlatta. Da kayo? Kumusta kayo, matan? Naalayo ka din timpaw it ko a kwarta? Wey, anak ko. Ingala ni ading mo ari sa itay. Ayos kami lang mat dito, oy. Nasaya at no kasta, Tatang. Pag tuition ni Risa dayjay. Di mabati. Igatang yung tumutan iti abas toyo dita, ah. Wey, anak ko. Kat agyaman ako unay. Agan anad ka kumakanayon dita. Di ka kumaunay agpuypuyat. Uwan, Tatang. Awan pagdanagan nyo. Ta sa anak mat ngagpuypuyat. Nasayaat nga rod no kasta. Ala. Baliwan tayong tumanin ti agsarita, Tatang. Agsagana akmatan, ta oras man iti trabaho mi inton madamdama. Ni, kasla ka na yun matan ti date yu kin ni Rico, friend. Si kakit dimot. Saan mat akanayon, ah? Ngam ayos lang. Kun-kunak la day jay. Kat, sa dinungay mo ti papapanan nyo. Secret. Secret-secret ka pang nalalaman dyan, ha?
Alangan mo't nga ibagakon ka niya. Uy, in love to'y gayem ko. Ay na, siyak anabayagan dito'y. Awan pa'y boyfriend ko. Ngam si ka na bitpay. Nakatsamba ka iti gwapo. Kunak man numapan tayo ijay bar ita, pare. Ay, saan pa lang? Ang ano kayat yo, ingkay lata Ha? Ada kami date mi ka ni Margie ita. Narigat no ibabawik. Amangan nagpasugnod. Namnamaan na, arumwar kami. Dagita man. Kasla na pudno kamat iti dayjay amarji ah. Anyat kaya't masawan. Naku nagdayta. Gaputa dagi jay naglabas akaayan-ayat mo. Saan akas na ti panang tratom kadakwada? Tilamad-madlaw mo. Sabali dagi jay. Sabali mat ni Margie. Agyaman akmanen iti panang ipasyar mo kanyak dito'y parke. Awanan yaman na, basta sika. Agahawitan. Ang mga nusap-sapulan na kaninanang mo. Itulod na kon, tapno makaawid ka matan. O sige, itulot kan. Amangan no madanagan ng tibosyo. Uwan nga rod, nakababain kan kwa na. Oh, apaya kasta tilangam, friend. Adda ka di parikot mo. Ang ikwa. Saan ka mat-asigod akas taa? Wano, nag-break kayon kiniriko. Saan? Saan kami ang nag-break? Anya nga ro ti parikot mo. Ibagam ko makanyak. Gayem na. Apay, awan ti panagtalik mo kanya? Masikogak, friend. Anya? Diyak amuno anya ti aramidak. Ngam, amo ka din ni Rico ti may papan iti dayta? Saan pa'y? Ay sus, ipakamom kan kwa na. Itikas na, maamon na. Ibagam matan kini Auntie Emily. Itikas na, amo na. No kayat mo, kadwaan ka. Anya ti aramidan ni Margie. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryatay wita alawas anapaulwan. Serbedora, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.